Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani, aziya onorár muúntu arekkán zoruriya message loi aiccí. 11 tarík, 11 mac, 2024. Yiántu ekkán Abdul Háiror video loiyóre, Abdul Háiror kessú hotá loiyóre WhatsApp group or mazé thana-thani gorédde yiánor mazé añáttu kessú hotá hoitó mone hoór. Aziya íba Abdul Háire hoódde íba midiya buli aññí íbar ekká no thaniyum. Ruáingga koume hóbora hóbori fúner buli aziya ikkáye no thaniyum. Mazór doribanor mazé aññí kessú añárar Ruáingga koumoré aññí kessú buzáibolla kucíc goijjúm, Allah zodi toufik dile. Ar Ruáingga koumoré Allaye zodi hédayot dile, buzíyoré, aindar mazé sóiyi adde gollotoré forók gorí baade, éçe gollottán ek kinare gorí rakí, sóiyigán loiyóre duraduri goríbou, ar gollottán gaib gorí félaibou. Yián Allaye añárar koumoré goríbolla toufik douk. Yar baade zaiyóre ekkán hotá de, uggúa Ruáinggar midiyattún Ruáinggar fuainde hóbora hóbori onoráre rasta, sóiyi rasta ar gollot rastaré cúndor gorí dahái der, loizai der, tuáñrár hane hane fúnai der, yiánoré onorá éçe bútore fúniyoré zodi ekkána gorí gollot óiye, ekkána gorí bec kom óiye, yián dairek kol mari faro, komenot faro, yiánoré tuáñra cúndor gorí miçá zuban loiyóre tuáñra buzái diba bazi ókkol. Kiyá? Hoóiyattúno duk no lage fán, fúnoiyattúno duk no lage fán. Yián óiye de insaniyot. Yar baade zaiyóre ze honó ekkán decót zodi índilla onlainor mazé añár onor ziyán niki duk ferecani asé, yián zodi tulóiyaiyó zodi no táke, ar duniyaiye no zaníbou. Manúic ín bekuf buli tháaribou. Ar manúic ín nái buli tháaribou. Koum íba yómma nái, índilla tháaribou. Zodi índilla uggúa onlainor mazé, onlain midiya loiyóre uggúa hotá hoódde índilla maincé zodi añára onorár afot bifot, sombifotor hotá, añára zulúm háidde yián zodi dahái dile fura duniyaiye zaníbou. Íbaye tuáñttúnare boóut 100 gún koumolla bálai gorédde éçe bútore. Kiyá? Íbaye sóiyigán loizaiyóre fura duniyaire zanai dedde yíanot. Tóile ze báiye nune niki Ruáingga koumor fuaindór bútore índilla onlainot, midiyar lainot, índilla gorí hóbora hóbori hoór, aziya aññí bóli no, bazi ókkol aññí onoráttu maf sai. Borái gorí hoóidde no. Onlainor mazé ziíne niki hoór, ítarattún ar boóut kabel kabel báiyain rasta rasta gúrer. Usol takkar, usol takkar fonnawala ókkol. Onlainor mazé maiyafuaindór laifor mazé fori roiyé. Boóut dhoóñr dhoóñr siyasotdan ókkol tarár haskam loiyóre fori roiyé. Dhoilla bodhoilla torika loiyóre fori roiyé. Ítararé yó Allaye zodi toufik dito bóli, ítararé faitto no ni? Kiyá Allaye taráre hedayot no de, taráre toufik no de, ham yíanor mazé aibólla. Ziín niki Ruáinggar fuain onorár kessú rifut loiyóre fura duniyair muúntu zar. Onorá ítararé ekkíni gorí gollotolla bóli tarár dilor mazé duk di no faribá. Aziya Abdul Háir hoódde íbaye, íbaye koumolla hár ek thaimor mazé sóiyigán aníyoré fura koumoré, fura duniyairé daháibolla saádde éçe bútore. Éçe zodi ekkán zodi gollot óiye de zodi óile, yíanoré onoráttun eplai goitté honó muckil noó. Ná bóle Abdul Háir bái, yián endilla noó, endilla. Eén hoiyóre farot gorí di fare. Ekkíni gorí thani dile mator farok ó. Tóile yíanor mazé areggúa okkór milai di fare. Toi yían asan, asan torika. Tóile yíanor mazé tuáñttún ar aññí baádul, añáttún ar tuñí baádul, yíanor mazé zodi ezzon loi ezzone gerabidi gorát táile, uitarttúno dile dinor mazé dukaibó, tuñí hoóiyattúno Tuáñra ekkán hoilé mottor, tuáñttún dilot gulaibó. Kiyá? Ek rastar manúic, ekkánor manúic, ek tebile mó hoódde manúic, nizor koum hísabe. Báiyaindóre aññí hotágan, e hotágan hoitó saidde. Toi onoráttun yían amár duk aái zagói. Toi ar aññí arekkán hotá onoráre muntú share gorí diyum, hóbordar, Allar waste, hoóiyar golti noó, riport dóiyar golti. Onorá zedún báiyainde, zedún murubbi ókkole riport ókkol diba, riport híinoré tuáñr uottú Allah házir nazir, tuáñr dui hándot dui fírista asé, bála de bura lekédde, iínoré zu monot goríyoré tuáñra riport diba. E riport yían honó hálotor mazé golot noóibo. Aró tuáñra riport diba, diba. Ó añárár boyes nonelaiyó, añárár hotá nonelaiyó. Eén hoiyóre tuáñra golottán zodi information doódde zodi óile, ki hoóiye fura duniyairé buzái diyé de yíanor mazé yían kosúri náki riport dóiyar kosúri? Báiyainde ekkána gorí meherbani gorí hoiyó na. Ekkána gorí meherbani gorí yían ekkána gorí hoiyó sai. Ki riport dóiyar kosúri náki hoóiyar kosúri? Aró hoóde añárár boyes kili nonelaiyó na. Hóbordar. Bagór sam beraiyóre bagór abas noiddo. Uottún bútore hólok molok rakíyoré zattú niki sóiccéi hók dilor bútore tákibo, íte honódin nohoibó de, añár boyes nonelaiyó. Kiyá? Boyes kiyá nonela forer? Ze niki índilla golot information diyó, ín boyes neli aibó yá. Hotá buzí faijjó né? Yar baade hoi faribá. Golot doiya hoddúrot, information doiya hondilla, ar hoiya hondilla. Acá gorí din no. Toi sóiyi zodi hók tuwódde manúic óile, hók tuwódde báiyain zodi óile, endilla ówa foribó. ARSA-r leader, commander chief, Bomuji, Thaimu zibá asé, Thaimu, Thaimu. Thaimu íbaye sur goríyore abas diyé dé deikkó né? Ar golot abas diyé dé deikkó né? Eé? Toi íbare Thaimu nohói. Ki hoitó? Eçé sur gorí hodún ar hodún hoówa. Ziín niki surha guruf asé, oboido guruf asé, Bangladecór mazé sontarac guruf ókkol, dhahait guruf ókkol, íine ar golma hoó. ARSA endilla, Mog endilla, Borma endilla, endilla mille, eén goille, endilla hodún hotá hoó. Í corom lage tuáñrare ín dekíle, fúnile. Beçain óile, mai zodi zal moris háiyore biya ede zodi óile, endilla muúntu muúntu aiyóre fura duniyare zana diya foribó. Kiyá? Tuáñra endilla hon ai no faribá. Tuáñrar maiye tuáñrare loiyé de uddá sur gorí. Tuáñrar bafore oçé gúnniya aiyé, gat asibi diyóre cúndor gorí mozaiyóre gúnniya aiyé, baade neeliyóre, ar ekzon loiyóre fúkfak óiyore tuáñrare loiyé, tuáñrare biyaiyé. Tó tuáñra endilla óiba noní, óto ar golot táa foribó noní. Honódin códori ai faribá, koumor muúntu, ó ibá de folana, folana beçir fua noní ibá, eén hoibó noní. Ek lomboror mazé giyói de yíanottún. Tuáñrar maaré sinibó de tolla, tuáñrare sinibó de tolla, ibá folana hátur fua noní. Eén hoibó bóli, tuáñra muúntu aiyóre endilla gorí dhíkalar gorí no faro de. Ziín niki sóiccé maiye ek baf loiyóre gúm giyé de endilla maiyafuain de, ziín niki fuain biyaiye, íin sorasori mori gilé yó hotá ekkán, ziañta tákile yó ekkán, endilla mazé tákibo. Hotá buzí faijjó né báiyain? Golot doiya, aññí onoráre aziya tarikot tuáñrattú golot zodi information doiya, tuáñra zodi Allah uore asé de, Allaye beggún dekér de yían zodi tuáñra dilor mazé nozor ma aníyore zodi information doódde zodi óile, uitallá yó ducmoni no, itallá yó ducmoni no. Hókkorore, sóiyi rastarore tuáñrattún information zodi doódde zodi óile, Allaye kúci óibo, ar bondaye kúci óibo, ar hoóiyaye kúci óibo, hoóiyar gín fúniyo, fúnoiyayo ekkán fottí ekzonolla dua goríbou. Eçé information diyé de ítallaiyó dua aibó, hoóiyallaiyó dua aibó, ar fúniyoré share goijjé de ítallaiyó dua aibó. Yá ekkiní gorí hotá bec kom gorí rakíyoré, mane, tuáñra ki goijjó? Manúicoré ijjotor uore luksan gorí félaiyó. Yían añáráre information hondilla diyé, añáráttu endilla manúic asé Bangladecór muhájir kemot. Sóiyi sóiyi hókolla jan, mal, foran beggún di félaiyé de, femili foijjonto kurbani gorí félaibó de, endilla manúic ókkol asé añáráttu. Bangladecór hókumote beggúnoré dola gorí, Bangladecór kemor mazé ziín niki dhahait guruf asé, íinoré dola gorí, mani sóiyi ham goríbolla, tuáñrar dec tuáñra zaiyóre kessú goríyoré logói, endilla hoiyóre, ítararé buz diyé de, mocora diyé de, yíanor mazé, yían sure noó aijó, confirm noó. Aijó confirm noó, confirm gorí no fare de tará. Bangladecór hókumote goittó saádde bálai. Rohingya koume de honó bálai no saá. Zodi bálai yían goillé mottor éçe kessú dhahait guruf asé de ítarar fet mori zaibói. Beçi fuaindór tóil noil hórat maga foribó. Hotá buzí faijjó né? Toi yíanottún ítara aijó confirm gorí no fare. Noó eçe ARSA-ttú uggúa manúic giyé, noó uggúa folonattú manúic giyé, ítarar nam geram. Folonar gurufor folona zimmadar ibá accíl, lidar ibá accíl. RSO-r gurufottú lidar ibá accíl. Nobi Suinnar gurufottú ibá accíl lidar. Endilla nam ekkán táa foittó né? Islami Mahasor gurufottú endilla kutta uggúa accíl. Abar kuñuroré hoiyé de no saiyó, kutta hoiyé de kutta. Ó kutta zafa de íineri. Mattuloi baijjai mari féle dua, íineri. Kutta, kutta. Kutta uggúa accíl. Toi endilla nam táa foittó né? Gom maincór nam no tákileyó, sudda haitor óile nam táa foittó. Hondilla goródde? Eé? Tuáñrattú zodi Arkanor zobinor mazé zodi ham goittó mone hoilé, foóila cúrur aññí ó bidiyó mazé hoói di, kessú gorá no foribó. Éçe Arkanor zobinor mazé zibá niki bomó asé, thaimó asé, agottú íbar éçe 10cán, ar noóile fañssán dorhásto félo. Añára tuáñrálloi miliyúm, tuáñrálloi miliyúm. Íbaye zendilla niki ward ókkol de, ward íin loiyóre miliyóre toiyóre ham gorí faribá. Rohingya koumor honó muckil nái. Acá gorí de Rohingya koumor ziín niki fúnoiya, hoóiya asó, beggúne buzí faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Aró montú noiya noiya bidiyó ókkol saité mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share ókkol gorí rakí.